Ng'o orio? Oria otanyora kende pi! Ee, ache iga amosere. Ning'o? Emwa, kera omonto anyora? Emwaigota? Yaya mwang'ainire. Lakini abagaka abe barie endagera bakorera abang'ina. Abagaka aba nkobatebia ng'a mbari banto baya. Tindi kobatebia? Eh? Agoteba ng'a taragereti ng'a mosere. Mosere. Lakini tiga morangererie endagera aye inwe. Morangererie endagera? Aya, ire ng'a ngomosera. 50. Irenga? 120. Namasereire bono. Etari buya? Lakini tiga narababorie, abang'ina, abang'ina, ero nerituko riaino. Bono gaki enyaroka yake yaito eche igaa, yaani timomotengera nonye nonye nonye. Gotenga more? Gotenga more? Momaeti gotenga. Aya, karakira. Abagaka, abagaka mora? Abagaka mora? Rero gochakera rero twatebire abasubati basomire babeire abagambi, rero bang'ina baino mbari kobarugera inwe mokoruga bono. Tari boigo? Buna mogoika kare ero abagaka bagosoa riko ng'aki twateba? Ntogochorwa, abasubati mbagochorwa America, abe omonene asomete omonene, naende aba abagaka na naende abagaka barugerwe hapana, hapana. Eh? Abagaka nabo tiga barachiroche, tari boigo? Abang'ina bangire. Lakini tokore iga. Namba eyemo, riogoro mosesenirie. Akera Nyasae mbuya mono. Manya, manya buna more iga. Omopresident o, o America okorokwa Trump, omosongo omonene bwa America ense engima, iga amanyete Hulda. Ng'aki mogoteba? Akogenda omokwani iga, omogaka oyio nere otugama iga, oteba omo- omo- omosubati okorwa riogoro naye nomonene ore. Igo tari buya? Omogambi oito okorokwa Ruto, His Excellency William Ruto, Samoei Ruto, moiso onde naroche agokwania omosubati oito iga kagwekumba iga. Lakini tori abanene, abang'ina torairirie atango. Amura, gento kiare gonkora omoke ange naende America nonya ninche. Ng'ende? Yaya tindi gochia America. But let me tell you, tiga mbatebi, behind a successful woman there must be a powerful man behind her. Tari boigo? Abang'ina moigwete gesongo ekio. Enateba ng'a ase omosubati ore ore buya ore enyota estar omogaka nare korwa magega omokong'u pa tari bo? Omanyete inwe momanyeti ondieki. Momanyete ondieki bori? Kwareta ande ondieki iga? Eh, momanyete gokwana egesongo? Kwana ngoke kwana ngesongo oyigwe. Mr. Ondieki, people are demanding that you come here. Ah, lakini mosubati oito, mosubati oito okorokwa, mosubati oito nere natemete, natemete. Naye bono mbosa igo. Thank you to Riogoro community to say thank you to all people who have come, who have made this celebration a success. Naende momoganerie amaya, mokomoganeria amaya? Ekero akoirana airane buya. Abang'ina mwateba ngotenga more, ntagete moratenge chidakika isato iga.